Yeah, roll. Roll. Okay. 你有 camera 吗？拿来我看你。在罗威那边。干嘛Be careful, he may want to have a career change if we find that he's really good at It making might this. be, it might be. Sushi, yeah. That is all. Okay, okay. I teach you. 你的 camera 在哪里？Are you going to have You can see it all. Chop it. 对，谢谢。中島さん、よし。私ね、先に一本聞きてあげる。Can you please talk English with us? Okay, firstly, I demo one roll for you. No, no, you go ahead. どのぐらいかな。 You guys okay? 大体ね、これテニスボールの大きさぐらい。あまり硬くないし。ちょっとね、右ではこれ持ってね。左ではね、これなるの。そう、これなるの。多分ここまで決まる。ちょっとね、この手はね、これ止めて、ご飯を一緒に入れて、横に寄らないように。それはもう、わかるように中に入れて、あなた何でもいいから、あればこれね、結構やってるんですよ。これちょっと大きくこれちょっとこれってね、これなるの。これなるんです。少しだけそので次にラブするときはちょっと押さえてグッと。どうぞ。ね、你有这种规矩。没有这个，我的是 video。我 video 他们是。拿着这罗里给我。是的呀。手上了。So your water. そうそうそう。So now I'm very clear to tell our VIP. So how to pick up the rice from your right hand. It's not like that. Okay, use the finger from this finger like that. 2 times and 3 times. Just a ball in your hand, very soft. Then the enough rice. Like that. これね、大事でしょ、止めて、もう一回やって。それね、大体これになっちゃうわ。これになるんですね。これになったら、もっと手はね、離れて、手水をちょっと。そう。これぐらい。軽くでね、これでしょ。あとは、一元持って、これ持って、口に入れる。で、この指はね、口になるの。で、小指ね、指はこれ2本。まあ、一応3本入るけども、ほんとこれ2本ね、先にこれ、押さえる。大体ここまで。